Centrafricaine, Centrafricain, ngbonga ni alingbi awe. Mbi mu na ala rendez-vous ti 20h30. Azo mingi atene ndembo ti football ayeke daa. Ni laa si mbi ku kete, mbi tene mbi za na 19h30. Mbi ti ga na 19h so, azo téléphone ti hunda na mbi atënë ti investiture, amultiples demandes ti a-ita ti e so ayeke na Afrique, ayeke na Poto, ayeke na États-Unis, ayeke na monde arabe, ayeke na mbage ti Orient. Mingi ni ala ye ti ga na investiture. Laa ala gbundi mbi na téléphone, e na ala e ngba titene e causer na téléphone. Mbi bara ala koko kue, mbi bara acentrafricaine na acentrafricain ti sese ti Beafrika, et puis na ala so ayeke na monde entier. Laso tënë so e yeke tene ayeke tënë use. E yeke tene tënë na ndö ti aturugu ti e. So mbi tene na ala, mbi tene les FACA na yanga ti mbunzu, les Forces armées centrafricaines étaient maintenues sciemment comme des lions et des lionnes dans un cage depuis le mois de mars 2013 jusqu'au mois de décembre 2020. Et leurs lionceaux étaient considérés comme des jouets qu'on pouvait s'amuser avec et les casser sans aucune crainte par les mercenaires et les bandits de grand chemin. Tout cela est arrivé par l'incompétence de nos dirigeants successifs et surtout celle du soldat putschiste multirécidiviste François Bozizé. Et cela a été savamment entretenu par des mains invisibles et malveillantes qui se trouvent, on le sait très bien, au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies et de l'Union européenne. Le deuxième sujet qu'on va évoquer ce soir tourne autour de la formation des rebelles, des rébellions dans notre pays. C'est par la faute également de nos dirigeants depuis Bokassa jusqu'aujourd'hui que les rébellions, les bandits de grand chemin, appelés Zaragina, et appelez-les comme vous voulez, ont commencé à sévir dans notre pays. Et cela a été aussi entretenu par ceux qui ont eu à présider à notre destinée. J'ai bien cité depuis l'ère de Boganda, pas Boganda, excusez-moi, depuis Bokassa jusqu'à nos jours. Et donc, on va rentrer dans le développement de ces deux sujets que je me fais le plaisir de vous l'enseigner en langue nationale, dans notre propre langue qui est le sango. Centrafricaine, Centrafricain, aturugu ti kodro ti mo aza ala na ya ti gbanda so na yanga ti munzu atene cage. Zingiri ayeke na tere ti ala, ala peut ti sigi ape. Ala duti na ya ti da ti kanga ti zingiri so gi awen laa aza daa, ala yeke baa amolenge ti ala, akete aze ni ti koli ni na ti wali ni, akete abamara ni. Ababa ti ala, bamara ti koli na bamara ti wali so aza ala na ya ti zingiri. Ala yeke baa na le ti agbanda so ala yeke na ya ni so, ala yeke baa amolenge ti ala so azo ayeke sara ngia na ala. Baa mo tene ajouet so si mo vo jouet na temps ti Noël. Même jouet ni acoûter cher, ayeke pendere tongana nyen. Mo mu na molenge ti mo, lo yeke sara ngia na ni ngbii tongana anzere na lo ape so. Ou lo fâ ya ni. Baa, e acentrafricain, e laa e yeke amolenge ti aBamara so, e laa e yeke ajouet ni. ABamara ti koli na ya ti wali so aza ala na ya ti zingiri so, ala laa ayeke aFACA. Aturugu ti kodro ti e, angangu koli. So ala laa adoit titene ala baa nde agba ti azo akomanse connecter tere ti ala. Azo mingi atene mbi o, il faut mbi kanga wifi ni, mbi peut ti kanga ape. Azo mingi a entourer mbi. Et puis ala yeke na yanga ti da ti ala, mbi za wifi ni angangu mingi, ni laa ala connecter tere ti ala daa. Tongana abugger, adéranger kete, mbi hunda ala pardon. Mbi kiri na ndö ti tënë ti aturugu ti kodro ti e so, mbi tene ala yeke tongana aBamara ti koli ni na ti wali ni so aza ala na ya ti da ti zingiri, da ti kanga. Et puis aza molenge ti ala na liberté. Mais liberté ti nyen? Aza ala titene azo asara ngia na ala. Azo so ayeke sara ngia na ala so ayeke azo, ayeke aturugu kpale. Mo yeke mu mê ti molenge ti Bamara, mo yeke gboto, lo yeke dekongo. Bamara ni lo ngba gi na ya ti cage kâ, lo peut ti sara ape, gi ngonzo laa agbo lo. Baa e so e vivre laa. Na kodro ti e, a iri azo so ayeke pika ndembo na iri ti Centrafrique, so atene ayeke équipe nationale, wala ayeke ti ndembo ti nzange, wala ayeke ti ndembo ti gere, wala ayeke ndembo ti volley, wala ayeke mungo loro, wala ayeke karaté, wala ayeke natation. Afédération sportive so kue so, tongana ala yeke bongbi tere ti ala tongana équipe nationale, a iri ala atene afauve ti Bas-Oubangui. Ngbele iri ti kodro ti e Oubangui so laa. Donc aturugu ti kodro ti e, ala kue, e yeke peut ti iri ala afauve aussi. Ala yeke afauve. Acentrafricain kue so alondo titene atiri na ennemi wala na adversaire, ala yeke afauve. Mais tongana mo mu fauve, mo za na ya ti cage, mo kanga yanga ti lo, si mo yeke sara ngia na amolenge ti lo, lo yeke na puissance titene lo sara ye ape, parce que lo yeke na da ti kanga, lo yeke baa ni na le ti lo, et puis ngonzo ayeke sara lo. Ni laa titene mbi gue ayo ape, mbi yeke kiri na histoire ti kodro ti e titene amolenge ti laso ala ma na mê ti ala. Ala ti biri so ala ngba ala wara 30 ans, 40 ans, 60 ans, 70 ans, ala kue ala ma na mê ti ala. Parce que so ayeke fa na e na histoire, na classe ti première ou seconde, première, terminale, histoire ti Première Guerre mondiale na Deuxième Guerre mondiale so, ti so ayeke fa na e kâ so, ayeke lege ni laa ape, ayeke vene, ayeke tene gi vene na e, gi akete kete tënë ni laa ayeke taa tënë. Mais e so, e yeke amolenge ti ancien combattant so ague atiri Deuxième Guerre mondiale. E yeke ata ti ala so ague atiri Première Guerre mondiale. Première Guerre mondiale ayeke na 1914 na 1918 ahunzi ni. Deuxième Guerre mondiale acommencé na 1939, ahunzi na 1945. Ala ma bien. So ayeke fa lani na école atene azo so atiri ngbii agagné guerre ni ayeke amunzu poro. C'est-à-dire aFrançais laa si atiri contre Allemagne. Comme ambeni akodro aga daa awe, iri ti guerre ni aga guerre mondiale. Parce que Allemagne so ayeke kete so, lo attaqué akodro nde nde nde, aVarsovie, aRussie, lo si na Afrique, lo gue na mbage ti aMadagascar, Lo si na mbage ti Libye, aguerre ti Bir-Hakeim, na mbage ti Antilles aga guerre mondiale. Et puis tongana afa na mo na école, atene aFrançais laa si agagné guerre ni, ayeke wataka. Mbi peut ti tene tënë ti a-ita ti mbi ti mbeni kodro wande so ague atiri na bera so ape. Mais mbi tene tënë ti Oubangui-Chari na AEF, Afrique Équatoriale Française. So angangu azo so ague atiri si azi amunzu poro na ya ti ngba, ayeke azo ti Oubangui, ayeke azo ti Tchad, ayeke azo ti Gabon, ayeke azo ti Congo Brazzaville. Ala so osio so laa si fade mbi yeke tene tënë ti ala. Mbi diko encore: Oubangui, Tchad, Congo Brazzaville, Gabon. E so osio so, e laa e gue e tiri. Parce que ti Centrafrique ge e yeke ti aBamara. Mais tongana e londo na 1914, e gue ti tiri bira so ka so, amunzu amu e so e yeke ngangu laa aza e na devant ni. Ala yeke penser na ya ti ala kâ atene e yeke achair à canon titene tongana afâ e ngbi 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 ngbi, e nga kue e fâ zo ni ngbi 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 ngbi, a-ennemi ni adiminué awe, si fadeso ala ga ti sigi. Mais ayeke tongaso ape. E gue lani so, e laa e tiri. AFrançais ayeke na ngangu ti tiri ape. Ala kpe, amu kota bateau. Kota bateau ti ala so ala yeke leke lani. Iri ti bateau ni ayeke Surcouf ti marine française. Ayo aFrançais na aFrançaise, ala kpe ague na Algérie. Ala kpe tongana adeku. Ala quitté kodro ti ala. Film so ala yeke fa na mo lakue pepe. Ala quitté kodro ti ala. Ala kpe tout, même aturugu anyen. Ambeni azo so angba gi kekete, tongaso airi na e ga atene ayeke a-anti-balaka, arésistant so. Ayeke arésistant na France. Laa si ala sara quand même kua ni kekete, mais kua ni ayeke e, aCentrafricain, azo voko. So amu azo na Bangassou, amu azo na Kembe, amu azo na Malingapo, amu azo na Damara, amu azo na Boali, amu azo na Bambari. Na ya ti République centrafricaine so, ague asélectionné azo, sélectionnengo. Amu azo so ayeke de 16 ans à 24 ans. Angangu apendere koli. Ala yeke sara giriri so gi tongana so amu e giriri na ngba. Ayeke ti mu azo na ngba titene aka ni si ague ni jusqu'à na Amérique so. Ayeke mu ala so ala yeke acostaud. Amama ti e airi atene acostaud. Lo so lo yeke costaud, nyama ti ngbangba ti lo ayeke daa. Pembe ti lo kue angba na place ni. Bio ti kate ti lo akpingba. Kate ti lo so lo suku so akpingba. Ayeke amolenge ti koli so ayeke ngangu. Tongana laso mo baa Américain, mingi ti Américain gi ngangu. Tongana mo baa Cassius Clay na Tyson so, ayeke pika amunzu gi na première, deuxième round, abi ala na sese so. Ayeke achromosome na agène, achromosome ti e na ADN ti e ti ngangu so amu gi azo ti ngangu so. Laa si mo baa laso na Amérique, azo so ayeke mu loro na Antilles, na Mexique, wala na Jamaïque, tongana Usain Bolt so ala yeke mu loro ngangu mingi so. Ayeke mene ti tere ti azo voko so ala ga ala ro ngangu ni kue ahon na ni. Mais ala ro ngangu ni so ti lani so ala hon na ni so. Mais ADN ni angba na tere ti ababa ti e na amama ti e so acontinuer titene adu e ngba ngangu. Mungo so si amu ababa ti e na ata ti e si ala gue na deuxième guerre mondiale, si ala gue ala tiri so, ayeke mara ti mungo so amu ala lani giriri na ngba, amu gi angangu zo. Mais angangu zo so amu ala so, aCentrafricain surtout na aTchadien, e ge so, aSara Kaba, aYakoma, aLangbashi, aTogbo, aNgbakamandja, aGbaya, aMandja, aGbandiri, amara kue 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 so laa abongbi ala titene ala gue. A-ita ti e ti Tchad, angangu azo asara kue ayeke kâ na mbage ti Tchad na abanana. Ala so nduru costaud. Ayu bongo ti de na ala, ala zi bongo ti de aBénin sese. Banana. Si na azo ti e ge so a iri ambeni angambai so. Laa si amu ala ti gongo na ni. Babâ ti mbi atene gongo ti ala so, amu ala kâ na ya kete kodro ngbii aga laa na Kasaï. Mais formation so ayeke sara ala na Kasaï, ayeke formation so laso si ayeke sara na amilitaire ti Union européenne, ayeke sara militaire ti e ge, ti fa na ala gi ti droit de l'homme, ti handa gi ala, ti mu gi keke na ala titene ala mimer. Ayeke entraîner zo na keke. Hein? Aga ti fa na mo bingo yongo. Fade ague asara gi dessin ti keke ti bingo ni yongo ni. Si mo ngba kâ wala na Boy-Rabe ge si ngu ayeke daa ape so, si mo manda bingo yongo ni. Aye ti fa na mo bingo yongo. Amu na mo keke ti yongo na le ni, na kete nyama wala bubu mo za daa. Ague na mo devant ti bali kâ mo bi na le ti ngu. Si mo ye ti gboto atene non, ayeke gboto yongo ni tongaso ape. Il faut mo de yongo ni dengo tongaso titene akati yanga ti susu awe. Ayeke fa na mo tongaso ngbii si mo yeke hinga awe. Aga ti fa na mo pikango ballon wala basket wala ndembo ti gere. Aza gi mo tongaso asara gi na le ti dessin. Non. Lani so si amu ala titene ala gue so, ala sara mbeni entraînement rapide. So ti fa na ala comment ala yeke gbo ngombe. Aza ngombe ni na maboko ti ala. Ayeke aMAS 36. Ayeke mu na ala ye so atene baïonnette, babâ ti mbi atene. Ala si kâ so atene tongana ala pika ngombe, le ti ngombe ahunzi awe. Si ala gbo zamana. Afâ go ti lo fango na zembe. Kua so ayeke fa na ala lani laa. Titene ala gue ala tiri. Guengo ti ala. Mais babâ ti mbi atene, ala gue, ala ti BM2, bataillon de marche numéro 2 de l'Oubangui-Chari. Ala ga ge na Kasaï, aga na yanga ti Bali ge na port ge. Kota bateau, kota bateau. Iri ti bateau ni ayeke Surcouf, cuirassé, Surcouf ti marine française. Surcouf. So ala yeke wara ambeni avélo Surcouf. Anyen ala yeke kpene ni so. Kanda amunzu poro kâ, ala yeke na abateau ti ala so ayeke akota abateau ti guerre ti yongo azo daa. Ni laa ayo afauve so na ngonzo na be ti ala. Titene ala gue, ala tomba azamani so parce que atene na ala, atene ababâ ti e o, azamani so Hitler laa ayeke londo ti ala so, ala yeke londo kâ ti ga titene amu e encore ti gue ti sara na e na ngba. Aga ande ge so ti buba kodro ti e ni tout. Aga ti tumba amunzu ti la France. Fade azamani aga ti mu kodro ni. Baa e afrançais, e sara nzoni na ala mingi, e na ala laa e yeke fâ yaka, e na ala laa e leke école na amolenge ti ala, e na ala laa si e yeke sara kua ti maboko na maboko. Tënë so si ala za na li ti ababâ ti e atene non. Si tongana ala aider e titene e tumba azamani ape, fade azamani laa aga ti tumba e amunzu frange na Centrafrique awe. Fadeso ayeke mu e encore titene asara ni na kua ti ngba. Baa tënë so atene na ababâ ti e lani, tënë ti vene. Atene Allemagne akono mingi, ala gi espace vital. Tongana ala mu la France kue awe, fadeso ala mu Europe awe, ala ga fadeso ti mu Afrique. Ala ga ti mu ande Afrique so, fade akeke ti ayaka ti e so ala yeke sara kue gi na yaka ti mburu, titene ala mu mafuta ti mburu ni aza na ya ti kutukutu ti ala tongana ahuile moteur. Parce que lani e yeke fâ yaka ti mburu mingi. Atene ayaka ti hévéa so e yeke fâ lani si e yeke mu ni amunzu frange ayeke mu ni ya mia mia mia, atene nginza ni laso tongana azamani aga awe, ala yeke mu ahévéa so kue gi ti ala, mbeni pata kue ayeke mu ni ya ape, gi chicotte na chicotte. Tongana azamani aga awe so, awe yaka ti coton so ala yeke fâ na e ngbii si e yeke mu e ka na apura, apura ni ayeke aportugais so, Awe, ayeke hunzi awe, zamana ayeke sioni zo, baa tënë so ala tene laa. Bon, amolenge ti kodro, comme la France ahon ndo ti ala lani, ala baa ye ni kue atene amake lege ni laa. Allez, si ala yeda na poko ni atene non, ala peut ti ngba ape. Zo oko oko amu yoro ti lo, zo oko oko amu waraga ti lo, zo oko oko amu ye ti tere ti lo, amu kete lukundu ti lo, mara oko oko amu lukundu ti lo, zo oko oko amu lukundu awe. Amu ala na ya ti bateau, iri ti bateau ni bateau Surcouf. Ah! Ti so amama atene e so, amama gi na ngu ti le na yanga ti Bali. Ala yeke mu amouchoir ti vuru so akanda bateau ni, azo ni ali na ya ni, aso atene Surcouf o. Bon, comme bateau ni, pompon ni ayeke daa, klaxon ni so, boum, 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 boum. Mo yeke na Gobongo, mo yeke na 12 o, mo yeke na PK9 o, mo yeke na mbage ti Nzila o, mo yeke na Yamboro o, ndo so mo yeke daa, zo kue ama go ti pompon so. Ala tene aïe, amama tene aïe, pompon so laa. Ala so angba na quartier atene kota pompon so giriri ala ma na 1918. Aga amu ataa ti ala, ababa ti ala. Ala gue akui kâ ngbii, ala kiri mingi ape. Si pompon so laa akiri aga na 1939 titene amu encore akoli ti ahon ni so. Amama amu mouchoir ti vuru so. Ala komanse ti toto ti li Bali. Ti toto ti li Bali titene ala ti na ngu ala kui. Kpeloro na ya ti Bali ti gue na poko ti bateau so ti toucher tere ti koli ti ala. Mais amarine française ayeke na ambeni azo so ayeke na yanga ti Bali, aga ayeke gbu amama, atene non, ala so ala gue ti ga ayeke tongana ti 1914, 1918 ape. Si mo baa ayo ababa ti e na ya ti kota bateau Surcouf so ti gue ngbii ti si na Brazzaville. Ti londo ge ti si na Brazzaville, zo oko akui ape. Mais ayeke pika ngo. Ala yeke pika ngo titene ababa ti e ni ala dodo, ala ngba na forme. Pika ngo. Ala gue ngbii asi na Brazzaville. Na Brazzaville awe, amu ala na ya ti train. So ababa atene terrain. Amu ala na ya ti train na Brazzaville ti gue ni na Pointe-Noire. Na Pointe-Noire kâ so, comme ala gue ala wara amba ti ala acongolais awe, li ti ala aga mingi. Bateau ni ayeke use so adoit ti mu ala na Pointe-Noire. Mbeni bateau ni nde encore Surcouf na mbeni Max Levander. Lavander, Lavander. Surcouf, Max Lavander na mbeni kota bateau. Si aga ti mu ala na le ti kota océan, voilà, Atlantique laa, ti yo ala titene ague na ala na mbage ti la France. Baba atene ala gue, ala gue ngbii ala si na Tunisie, Tunisie laa ala tene Tunisie, ala gue ngbii ala si na Oran, Oran ni ayeke na mbage ti Algérie. Si fadeso ala londo na Algérie, ala gue ngbii asi na Royan, La Rochelle. Royan, La Rochelle, na Normandie. Baa place so ababa ti mbi ague asi daa laa. Mais ti londo na Pointe-Noire ti gue ngbii jusqu'à na France so, azo akui ahon 10. So malade agbu ala na ya ni. Baba atene mbi atene, ah, na ya ti kota bateau so, ala baa acaisse ti kuâ. Donc apréparé acaisse ti kuâ déjà, parce que amunzu hinga atene gongo ti ala so, ambeni so amu amalade ti malaria, ambeni so ala ngbungu ate ala na lege, gbaa ambeni ayeke kui na milieu ni. Bon, ala so sélection naturelle ti Darwin so ayeke na tere ti ala, fade ala yeke ngba ngangu jusqu'à ala yeke si na Poto, fade kâ ala wara mbeni tonga na place ti la France, parce que ayeke mu ala ande ti gue na Fréjus, na Côte d'Azur, ti regrouper ala. Ala ma tënë so mbi yeke tene na ala so. So ayeke fa laa na école so, venez. Parce que mbi kue mbi sara na tënë so baba atene na mbi ayeke nde. Deba akui na ya ti bateau. Baba atene, ah, ala baa caisse ti wen. Mais caisse ti wen so atene, ah, titene zo so akui alolo na ni. Deba akui. Acamarade ti baba akui. Ambeni acongolais akui. Ayeke mu ala aza na ya ti caisse ti wen ni awe. Fadeso ala sara prière. Prêtre, aumônier ni kue ayeke daa, asara prière ngbii, ala mu caisse ti wen ni abi na ngu na ya ti bali. Baa gongo ti e so. Ambeni azo so wali ti ala atutu ge so, ala baa koli ti ala ti kiringo ni ape. Parce que koli ni asi na France ape, lo kui gi na ya ti ngu. Mais ala so akui na ya ti ngu so, adoit ti tene atene mort pour la France. Jamais. Azo voko so akui kâ ti tene atene mort pour la France ayeke ape. Gi ou a-Américain ou a-Français ala wani. Mais a-Français ala tiri ape. Babâ ti mbi atene ala gue asi kâ so, amu na ala abongo ti turugu ni. Anene bongo. Parce que hiver ayeke wara ala kâ, été ayeke wara ala kâ. 39, 45 so, ala pika 4 ans, 5 ans ti sara guerre. Mais ala laa ayeke na devant. Ala na a-Tchadien na a-Congolais, angambai, abanana, asarakaba ti Centrafrique, andakamandia, ayakoma, andugu, amandia, agbaya. Mais ala gue kâ so, fade atene baa lo so lo yeke gbaya, lo yeke ndakamandia, lo yeke ndugu, wala lo yeke yakoma, wala lo yeke bulata, wala lo yeke gbanziri. Non. Ala yeke afauve. Ala yeke a-Oubanguien. So laso mo baa ye ti mbawa, ayakoma na alangba, ala yeke tiri. Kâ na Mobaye. Ndali ti nyen ala yeke tiri? Azo ayeke na gbe ni ayeke handa ala na mbana. Guengo so lani ala bongbi tere ti ala ti gue so ahinga mara ape. Atene ayeke a-Centrafricain so ala yeke azo ti Oubangui si ala ye tene afauve laa ala gue. Mais ala gue atiri ngbii. Akinda zama na awe. Afauve so, aFACA so, e iri ala laso aFACA so. Mais ala na a-ita ti ala aRusse laa atiri ngbii si azi la France na ya ti pasi ape. ARusse alondo na mbage ti Est. Ala yeke ga gango. E a-BM2. E yeke londo na mbage ti Normandie, Royan-La Rochelle. Ambeni atokua ala na Birakem. Ambeni atokua ala na Tananarive. Laa si e yeke tiri na zama na nazi. AFrançais ayeke na poko, e yeke na devant. ARusse ayeke na mbage. E azo ti Afrique centrale ayeke daa. Tongaso laso so, aRusse na a-ita ti e ti Afrique centrale, aRwandais, ala ga, ala bongbi na e titene e tomba asioni zo na kodro ti e. Mara ti so lani awara France si aRusse alondo kâ aga, e nga kue e londo na kodro ti e ge, e na aRusse e tingbi tere na sese ti Europe, ti la France, ti gue titene e zi aFrançais na ya ti nda. Baa kua so afauve so e iri ala laso aFACA si aza ala na ya ti cage lani so. Baa kua so ala sara na France titene azi la France na ya ti pasi so ala yeke daa lani. Azama amu awali ti ala asara na ngia. Azama amu amolenge ti ala asara na ngia. Général ti kodro ti ala ate. Lo général ti kodro ti ala ate. Général ti kodro ti ala ate. Lo gue na Angleterre. Lo ngba kâ awe si lo sara déclaration ti 18 juin. Ayeke tongaso. Hein? Mais so asioni zo aga ge so, est-ce que président ti kodro ti Touadéra lo kpe? Lo kpe ape. Lo laa lo ngba so lo yeke civil. Lo kpe ape. Ala ga jusqu'à na Vo-Dombala ge na Kpata. Ala ga nduru na tere ti Poudrière na Kasaï. Ala ga jusqu'à na école so na lege ti Ndresse Hama. Da ti président ayeke na à vue d'œil ti ala. Président akpe ape, mais De Gaulle akpe. De Gaulle akpe. Tongana so Bozizé akpe. Ayeke tongaso. Lo kpe kâ awe si lo sara appel ti 18 juin. Si a iri e, asarakaba so, angbaka mandia so, agbaya so, ayakoma so, amandja so, e na a-ita ti e abana na angambai ti Tchad, angangu koli. A iri atene, babâ ti mbi atene, a iri ala atene la force noire. La force noire. Mais tongana na le 8 mai 1945 so a iri ni atene ayeke armistice, si amu la force noire ti gue ti défiler na ndö ti Champs-Élysées depuis Arc de Triomphe. Na poko ti défilé so ti mo punja ape, so ababa ti e apunja awali ni kâ, apunja ala correctement. Hein? Apendere awali française, ala ye ti ala gi aforce noire ni so, parce que e laa e libéré ala. So ti mo punja kâ lani ape. Babâ atene mbi atene ala punja grave. Hein? Ala gue jusqu'à Allemagne. E yeke na agba ti métis ayeke na Allemagne so angba ti sara ségrégation ndö ti ala kâ so. Ayeke amolenge ti ababa ti e laa, ayeke a-ita ti e laa. A-ita ti e ala sisingo na Allemagne. A-ita ti e asisingo na la France, na ya ti Europe so. Ala yeke amétis. So ayeke récompense ti punja. Parce que ala lani so ala ka so, amu mo ge na 16 ans, mo pika 4 ans ka so mo yeke na 20 ans, mo ngba pendere maseka. Amu mo na 24 ans, mo pika 4 ans ka so mo gi na 28 ans. Mbeni zo ti 30 ans ayeke na milieu ti ala ape. Hein? Abokasa ayeke ti ala na Indochine. So ti mo punja kâ na Indochine ape. Jusqu'à avietnamien ni ayeke tene abokasa so c'est des chiens, des chiens. Ayeke iri azo voko kâ atene daiden, daiden. Akpanda ambo. Ayeke mbanda. Ayeke mbanda laa avietnamien ayeke sara. Parce que ajeune homme so ague kâ so, so ti mo punja ape. Martine Bokassa aga ge ayeke preuve ni e baa le ti e awe. Hein? Preuve ni e baa le ti e. Mbeni babâ ti e so e peut ti dere ti lo gi ape, paix à son âme. Pendere koli. Lo mu vietnamienne, lo ga ni ge, lo du apendere molenge. Jusqu'à Bokassa amarié na mbeni. Laso ala ngba apendere, pendere amolenge. Babâ ti ala ayeke bien. Lo na babâ ti mbi awara tere na Bouar. So ala londo gi na guerre mondiale, ala wara tere na Bouar. Hein? C'est ça. Hein? Ayeke aManyanga. Hein? Angangu azo, mo baa Manyanga na jeunesse ti lo. Ayeke apendere koli. Ala mu apendere wali kâ, aga du apendere amolenge ge ti ngangu. Bon, ti père ti mbi amolenge ni angba na Allemagne kâ et puis na France. Tchapa. Hein? Mais ayeke arusse awe. Arusse ali jusqu'à ngbii ala mu mbage ti Allemagne de l'Est. Si Allemagne de l'Est, arusse amu mbage ni, a-américain na e, a-oubanguien, e mu mbage ti Allemagne de l'Ouest. So atene Berlin Est na Berlin Ouest. So lani avant 1990, ya ti Berlin ade ti Allemagne ade ti tingba ape so. Na mbage kâ ayeke arusse laa acommandé. Na mbage ge ayeke e, force libre, force noire. E na américain, e laa e commandé. La France ayeke na ya oko ape. So e partagé ya ti Allemagne so, la France ayeke na ya ape, parce que la France atiri ape. Mais babâ aga ti tene mbi atene, l'heure so ala tiri ngbii tiri ni ahunzi awe. Ala angba kete titene ala leke tere ti ala, ala kiri na kodro ti ala. Façon De Gaulle na commandement ti ala français ni, afaiblard, abuba zo aga tene il faut akiri na abongo so si aforce noire ayu so, parce que ala ga gbani, des milliers de personnes. Il faut azi ni, ala zi na tere ti ala, ayu na asoldat français, amu ajeune français titene ayu na ala, si ala sara défilé, afa atene quand même afrançais laa si ala sara ngangu si ala libéré kodro ti ala. Hein? Ababâ ti mbi ado si atene non. A-ita ti ala kui mingi. Blage, blage, Blague akui kâ. Babâ ti mbi ahinga blague bien. Blague akui. Hein? So acamarade ti babâ ti mbi laa. Ala kui kâ. Atene comment? E ga e sara guerre ngbii, guerre ahunzi awe. Atene ayo e fadeso na bateau ti ga ni jusqu'à Sénégal. Après awe si ala gi lege ni ala kiri encore par Algérie ape. Et puis il faut ala zi bongo ni, amu angombe ni na aye ni kue. Et puis bongo so ala zi ni awe, ayeke mu ti mu na apetit français titene ala yu ni si ala fa baba. Non. Américain ado sese. Atene non. Parce que na milieu ni Américain ayeke daa, Américain noir ayeke daa gbani. Na débarquement ti Normandie so ala kui gbani mingi so, ala yeke daa. Mais guerre ahunzi awe so, a-Américain noir na ambeni ablanc so, parce que na Amérique so déjà ala habitude ti ala na anoir entre ala kâ o. Ala tene non, a-ita ti e laa ge so, e na ala e tiri guerre, ala kui mingi. Et puis ti humilier ala titene aza ala tene non de côté, azi bongo na tere ti ala, ayu bongo ni na apetit français. Mais pourquoi? Usine ti ala amarché encore ape. Ti lekengo bongo ni amarché ape. Il faut amu bongo so na tere ti babâ ti e awe si ayu na ala titene ala tambula, apopulation abaa ala tene ala gagné guerre awe. Non, c'est pas comme ça. Hein? Si gi kete parenthèse laa mbi tene na ala so, si ala mu lege, amu lege, zo oko oko akiri na kodro ti lo. E ga e si encore na Brazzaville ge awe, si angbaka mingi ti angbaka na angbaka mandja na ayakoma mingi ni na agbanziri, ala ga angba gi na libre, angba na Brazzaville. Ala leke kodro kâ. Parce que l'heure so bateau ni aga aza ala na Pointe-Noire, ala mu train aga na Brazzaville. Fadeso na Brazzaville, titene ala ku si kota bateau so iri ni ayeke Surcouf ayo ala Brazzaville ti ga so, Surcouf ni mo mu lege mo gue na mbage ti Antilles, Surcouf ague aku laa awe. Babâ ti mbi laa atene na mbi. Hein? Mbi yeke na film ti babâ ti mbi, mbeni lakue mbi yeke za ni ala yeke baa. Mbi filmé lo na tënë so kue lo tene. Atene bateau ni so ala ga ti mu so, bateau ni ague fa na mbage ti Antilles, bateau ni ague aku laa awe. Mais il faut ala duti ge, ala ku mbeni bateau aga si. Ala ga ti duti ge encore ti 2 ans, 3 ans, 4 ans. Ce n'est pas possible. Ni laa mingi ti angbaka na ambeni amara, même angbaka mandja, ala ngba na Congo Brazzaville, si babâ atene mbi atene ala créer mbeni arrondissement na ya ti Brazzaville kâ, atene quartier Ngwaka. Mais ayeke chef mokonzi Ngbaka. Mokonzi Ngbaka na Brazzaville. Si prononciation ti Ngbaka ni, Ngbaka, Ngbaka ngbii si ague aga mokonzi Ngwaka. Mo ke wara acentrafricain kâ so, ala ngba ti tene angbene asango ti giriri so. Ti angbaka mandja atene poko li ti mo so atene dokoro, dokoro ti mo. Ala tene gi angbene asango so. C'est ça. Mo baa. Donc si atanga ni na ababâ ti e aga ti kiri awe, ala ku 1 an, 2 ans, 3 ans na poko ni awe. Si a-Américain, a-Américain ayeke a-Français ape, ayeke a-Américain laa, ala tokua bateau ti ala Max Levander, Lavander. Ni laa Lavander. Iri ti bateau ni so babâ atene mbi so laa, wala Levander, Lavander, c'est entre Levander na Lavander. Si bateau so, kota bateau so aga yo tanga ti amba ti Ubangi so, amu na ala si aga na ala na Bangui ge na Kasai. Baa ala so laa, ala yeke apremier zo so aga titene ala leke armée centrafricaine. Ngbii si aBokassa aga na ala so ala sara deuxième guerre mondiale ti a 1954, 55 na Indochine so, ala ga so na hingango mbeti aussi kete li ti ala na aMayanga na ambeni angangu azo so, ala so laa aga créer armée nationale. Mais ababâ ti e so, ala ga ti ala ngba ti ala ya ti armée française toujours. Après, Dacko amu ala tongana Lamirisi, a iri ala tene Lamirisi. Lamirisi so mama ti mbi laa ayeke tene so, mais en principe ayeke la milice. Milice ni laa, milice laa si atene baa aLamirisi. Ambeni mingi atransformer ala na agarde. Atene agarde totorito. Oh, mama atene so agarde totorito. Hein? Mo baba mo gue na France mo sara guerre kâ ndi mo ga awe. Akiri aza mo garde totorito adorngbali. Atene ala so kua ti ala ti fango veke na ya ti yakata zo. Atene ala garde dorngbali, garde totorito. Mais garde totorito so ayeke garde territoriale. Ni laa si amama ti e ayeke he ababa ni atene oh, mo gue na France mbi mo ga awe, mo kiri fadeso mo yeke garde totorito. So mara ti kua ti e. Hein? Si fadeso aga ti si na ya ti 1959, aproclamer indépendance, aproclamer République centrafricaine 1960, si a-armée ni akomanse ti ga si Dacko amu capitaine Bokassa, si Bokassa aga titene na amba ti lo ala créer armée so déjà noyau ni existe awe. Mais mbi kiri ti tene, babâ ti mbi atene mbi atene grade so ayeke mu na aBokassa na ala kâ na France so ayeke même grade ti aFrançais ni ape. Mo baa comment sioni be azo so atiri asara guerre ti gagner kodro titene azi mo, la France na ya ti ngba, et puis azi monde entier na ya ti ngba. Grade ti ala so ala wara so ayeke même grade tongana ti aFrançais ape. Koudoukou akui na Bir-Hakeim wala ya ti désert. Atene lo yeke lieutenant Koudoukou, mais lo yeke lieutenant indigène. Atene Bokassa ayeke capitaine indigène. Ça veut dire que grade ti capitaine ti lo so alingbi na grade ti capitaine ti mbeni Français ape. Hein? Et pourtant ala kue ayeke aFrançais. Hein? Babâ atene grade ti ala ayeke, a iri ala gi grade indigène. Hein? So ayeke nzoni ape. So ayeke nzoni ape. Hein? So ayeke nzoni ape. Bon, ala laa si ala ga, ala former armée ti e laso. Hein? Mais armée so lani ayeke ngangu. Na temps ti Bokassa jusque dans les années 70, armée ayeke ngangu. Hein? Mbeni zo apeut ti sara ngia na e ape. Congo belge so ayeke na tere ti e ge, aga Zaïre si akiri Congo démocratique so, ala yeke sara ngia na e ape. Tchad na frontière ti ala kâ Soudan ayeke sara ngia na armée ti e ape. Hein? Territoire ngangangan, ayeke bata territoire lani gi na wen. Ayeke bata territoire na wen. Zo ayeke li kirikiri na kodro ti e ape. Hein? Bokassa adéfier Tombalbaye. Hein? Bokassa adéfier Mobutu. Atene ala Mobutu so, ala sara gi service militaire, mais ala yeke vrai militaire ape. Hein? Ala lingbi na ni Bokassa ape, ala lingbi na armée centrafricaine ape. Hein? Mo yeke baa acolonel Banza, mo yeke baa acommandant Sana, mo yeke baa aMandaba, mo yeke baa aLungupu. Hein? Ayeke azo so mo ma iri ti ala, mo hinga mo tene baa aturugu ti kodro ti e laa. Ngu ti ala ayeke ake? 28 ans, 30 ans. 28 ans, 30 ans. Ahon mingi ape. Ayeke azo so ala yeke akoli. Hein? Ayeke tongaso. Ya ti ala akono kirikiri ape. Ayeke azo so ala yeke na le ti terrain. Hein? Avenue des Martyrs so, si ajeune ahinga ape so, so ayeke aéroport ti giriri laa, aérodrome. Et puis na tere ni base aérienne ayeke daa. Place so ala yeke pika basket ate centre Ngoko so, place ti batango a-avion laa, kota ni use so. Hein? Na mbage ti agénie militaire so, base aérienne ti militaire. Zo wa laa asara ngia na so zo wa? Mo yeke baa aSana, mo yeke baa aLungupu, mo yeke baa aBanza, mo yeke baa même ambeni ajeune so ayeke na poko ti ala, lo yeke métis so, a iri lo zo wa so lo sara pain lani, pendere pain ate boulangerie d'or so. Hein? Ala so ayeke aparachutiste. Ala yeke uru na aparachute. Si mo ga ti wara ajeune pilote so ayeke kpe na ajet, aMistère 20, a-avion de guerre. Hein? So ayeke aturugu ti e laa. Ayeke munzu ni ayeke kpe na ni ape. Hein? Guengonda. Ayeke aguengonda laa ayeke kpe na avion ti guerre. Ayeke aturugu so ayeke former ala na keke ape. Ayeke mu ala, ayeke fa na ala ambeni atënë titene aza ni na ya li-ita laa, ala ga docile. Tongaso e yeke baa laso so ape. Hein? Heureusement, le ti président Touadéra akpingba. Atene embargo si ayeke na ndö ti formation. E yeke na tere Touadéra atene, hein? Sara nga na turugu ti mo ape. Hein? Na ya ti ngu use, aformer gi bataillon oko. Bataillon oko ayeke 600 personnes. Ti kue ti sara na nyen? Hein? E sara plan ni na Conseil de sécurité ti kodro ti e ge. E na Américain kue. Amen, Sister Ngola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit.